Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali ke channel saya Inu Sultan. Ya, kali ini saya akan menjelaskan fungsi dan kegunaan FPR. What the fuck? FPR ini berfungsi untuk mengetahui tekanan bensin. Ini saya beli FPR di aplikasi Shopee seharga 625.000. Total sama ongkir jadinya berjumlah 663.000. Ya, kita mari lihat. Ya, di sini ada 7 pipa sambungan dan ada 1 tabung dan 3 pipa bengkok atau lekungan. Dan ini untuk mengetahui tekanan bensin. Di sini ada angka-angka 20, 40, 60, 80, 120, 140 dan 160. Di sini ada cairan semacam air tapi agak kental. Dan ini pengunci. Ini dudukan FPR atau plat. Dan ini karet. Karet ini berfungsi untuk mencegah kebocoran atau terjadi. Ini ada 5 karet. Dan dan ini ada selang ini yang paling panjang, ini yang agak panjang, dan ini yang pendek. Ada 3. Ya, cukup sekian.